Чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче яланах хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа вӗсене тӑтӑшах тимлесе тӑмалла. Чару хатӗрӗсене юсамалла, асӑрхаттару паллисене ҫӗнетмелле. Паллах, ҫынсене те яваплӑх пирки аса илтерсех тӑмалла. Пӗлтӗр Чулхула чукун ҫулӗ ҫинче 14 авари пулнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ – Чӑваш Енре. Кӑҫалхи кӑтартусем те сисчӗвлентереҫҫӗ. Виҫӗ инкекрен иккӗшӗ пирӗн республикӑна ҫитнӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче Канаш тӑрӑхӗнче каҫма чаракан паллӑна пӑхмасӑрах ҫӑмӑл машинӑпа чукун ҫул ҫине тухнӑ. Пуйӑса пырса тӑрӑннӑ транспорт водителӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пуш уйӑхӗнче вара Лапсар ҫывӑхӗнче ҫӑмӑл машина пуйӑспа ҫапӑннӑ. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесех яваплисем час-час ҫула тухса водительсемпе калаҫу ирттереҫҫӗ. Паян чукун ҫул каҫӑвӗсене тимлӗх уйӑрмалли кун пушшех те.